Assalamu alaikum. Welcome to Easy English Center. Tuáñttu fólana hammán gorón accíl. Thaim mane giyói hammán no goré, kintu ehón aiyóre afsus hár. Tuáñttu fólana hammán gorón accíl. Tuáñttu tuáñr bafmar loi mocwara gorón accíl. Tuáñttu de asé imtihanolla bála gorí prepare gorón accíl. Tuáñttu añár advice fúnon accíl. Tuáñttu de asé ziyán mosibot óiye híyanor babute añáre inform gorón accíl. Ziyán thaimó pass ói giyói, thaimó guzori giyói, hammán no goré. Ehónor thaimot aiyóre regret feel gorér. Héndilla ham ókkolólla English or mazé hondilla pattern asé? Aijja añára e video ibár mazé héndilla hotá ókkolóre hondilla gorí añára hoiyúm, yíanor babute discuss goríyum. Thaimó guzori giyói, hammán no goré, ehónor thaimot aiyóre regret feel gorér. Afsus hár, héndilla hotá ókkolólla hondilla English or mazé pattern asé? Ibálla uggwá bicí special pattern asé, bicí cúndor uggwá pattern asé, híba óilde subject plus should have plus verb three. Subject should have verb three. Subject diyóre should have bade verb three. Yíanor mani subject ottu verb three hoódde hammán gorón accíl hén hoódde. Kintu no goré. Gorón accíl buli hoiyóre afsus hádde thaimot. Thaim mano guzori giyói, hammán no goré. Hétunor mazé ehón aiyóre afsus hádde thaimor mazé subject should have plus verb three ibáre ki gorá foribó? Estemal gorá foribó. For example, mesal dile bála gorí buzíba. You should have discussed it with your parents. You should have discussed. Tuáñttu mocwara gorón accíl, it híyanore. Híyan ekkán, zehón ekkán hotá óit fare. With your parents. Tuáñr bafmar loiyóre híyan tuáñttu mocwara gorón accíl. Híyanor mani endilla, tuñí tuáñr bafmar loi mocwara no gorónor zoriya tuñí aijja ettór mosibotor mazé foijjó de. Tuáñttu tuáñr bafmar loi híyan ki gorón accíl? Mocwara gorón accíl. Tuñí goijjó de nan búl goijjó, en hoitó saádde. Thaim mano giyói bafmar loi mocwara yó no goré. Etunor mazé ai ze manúic íba mocwara no goré, manúic íbattu ekkán mistake ói giyói de hétolla, manúic íbattu ekkán golot ói giyói de hétolla, manúic íbare elzam lagadde ki en hoilé, tuáñttu tuáñr bafmar loiyóre híyan ki gorón accíl? Mocwara gorón accíl. Kintu mocwara no goré. Thaim mano giyói, hammán no goré. Ehónor thaimot ai elzam lagar, ehónor thaimot ai afsus hár. Hé thaimor mazé subject should have plus verb three. You should have listened. Tuáñttu fúnon accíl, tuáñttu amol gorón accíl, to my advice, mor kiyóre, buddíganore. Mor buddígan tuñí no fúnonor duara aijja tuñí ki óiyo, ettór golot rastar mazé foijjó. Tuáñttu mor buddígan manon accíl, mor buddígan fúnon accíl, hén hoódde. You should have informed me about the incident. You should have informed me. Tuáñttu hóbor zanon accíl more about the incident, mosibottánor babute. Incident mani ze honó mamela, ze honó mamelare ki hoibo? Incident. You should have prepared well for the test. You should have prepared well. Tuáñttu bála gorí prepare gorón accíl. ကြိုတင်ပြင်ဆင် gorón accíl for the test, imtihanolla buli hoiyóre. Maybe hotá yíanor mazé endilla óit fare, hotá yíanor fisé ennán asé, ki en hoilé, tuñí bála gorí prepare no goró de hétolla, imtihan íbar mazé bála mark no fo, imtihan íbar mazé pass no. Hétolla hoódde, tuáñttu imtihan íballa buli hoiyóre, you should have prepared well, tuáñttu bála gorí prepare gorón accíl for the test, imtihanolla. Tar mani honó ekkán negative impact aiccé de hétolla, negative ekkán result aiccé de hétolla, elzam lagadde. You should have left home early. Tuáñttu góttu sóro sóro niyolon accíl. Tuáñttu góttu sóro sóro niyolon accíl de hotá yíanor fisé en óit fare, góttu sóro sóro no niyolonor zoriya honó ekkán miss gorí félaiye, honó ekkán hárai félaiye de yían óit fare, elzam lagadde. You should have practiced speaking English in your everyday life. Tuáñttu gorón accíl, tuáñttu practice gorón accíl speaking English, English hotá hoi hoiyóre in your everyday life. Tuáñr fottí dinna zindeganir mazé tuáñttu practice gorón accíl, tuáñttu English hotá hoi hoi practice gorón accíl, tuáñr fottí dinna zindeganir mazé. Yíanor fisé ki asé en hoilé, yíanottú ki hoitó saádde en hoilé, tuñí practice no goró yar age, no goró de hétolla. Tuáñr fottí dinna zindeganir mazé English hotá hoi hoiyóre practice no goró de hétolla, tuñí uggwá aijja fluent speaker boni no faro, good speaker uggwá boni no faro, en hoitó saádde. Bañçit mazé hoitó sailé, subject should have plus verb three hoódde íba. Zettór mazé manúic uggwáye Thaimman ói giyói, hamman no goré. Gorón accíl kintu hamman. Hétunor mazé elzam lagaibar cót otóba afsús háibar cót mazé subject should have plus verb three ibáre estemal goré. Nizoré nizeyó hoibálla estemal gorí faré. Oh, I should have informed my family. Mottú mor family de asé, mor family re de asé ki gorón accíl? Hóbor zanon accíl. Ibá abar kiyó gorí faré hoilé negative ó banai faré. Ibáre zodi negative banadde óile should or fisóttu uggúa ki diba? Not diba. Kiyólla hoilé should hoódde ibáyó helping verb, have hoódde ibáyó helping verb. Verb three zibá asé ibá main verb. Tóile helping verb duwá tákile zibá muúntu foila first thík asé, ibáre asóle helping verb hísabe dóribo de. Hétolla ze honó uggúa negative banon mani English or mazé uggúa not or don, not ibá dite helping verb or fisóttu diya foré. Helping verb honnúa ore? Should. Héndilla, for example, mesal dile bála gorí buzíba. Tuáñttu hítar fúañti no zon accíl. You should not have gone. You should not have gone with him. Tuáñttu hítar fúañti no zon accíl. Abar negative gorí dedde óile ekkán ki asé hoilé should have plus verb three, ibáre zodi negative gorí dedde óile ibár mani hondilla óibo hoilé gorí félaiye hamman. Kintu kiyán no gorón accíl. Fosón lagedde óile like diba. Kessú añáre zodi zana foredde óile ekkán comment diba. Tuáñttu zodi añáre support goitté mone hoódde óile video hámaká share goríba.